Teknika melaju keputaran babak ketiga nèka. Saimbang Pelor Mas. Lempang Merah sè mennang, kaduwâ èpon Saiman. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Nomer 1, moso nomer 6. Babak kedua, golongan kalah. Lastarèna ghânèka, pasèra bingkèngnga, sapè nomer 7, sapè nomer 10, sareng sapè nomer 12. Ocol tello' nolong. Nomer 1, moso 6. Jul, jul, jul. Lempang Merah sè mennang, kaduwâ èpon Subari. Kocèng Mancelak dâri Gendhâng Bârâ'. Lempang Biru sè mennang, kaduwâ èpon Imam Wedi Kendil dâri Karowan. Delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10. Gol! Gol, gol, gol. Lempang Konèng sè mennang, kaduwâ èpon Lili Momo, Tampana Madâri Losong. Gol! Otomatis nèka melaju ke putaran babak ketiga nèka. Saimbang Pelor Mas. Lempang Merah sè mennang, kaduwâ èpon Saiman. Delapan, tujuh. Gol! Lempang Konèng sè mennang, kaduwâ èpon Heri Tampana Madâri Sokarmi Pasèsèr. Empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Gol! Wah. Coltung. Lempang Merah sè mennang, kaduwâ èpon Sino A. Sapè nomer 35, kaduwâ èpon Sugiyanti. 35. Tampana Madâri Talaga, mungkin neng è dâjâ akalempang mèra. Sareng sapè nomor 37, sobung sapèna DWK. Neng è tengnga. Sareng sapè nomor 39, ghâdhuwân èpon Sahwini. Nyama sapèpon tahu bulat dhâri Sokarami Tèmor, mungkin neng è Lao' Asalèmpang Konèng. Lastarèna ghânèka pas sapè bingkèngnga sapè nomor 42, 44, sareng 45. Untuk golongan kalah pertama. Empat, tiga, dua, satu. Gol! Sè mennang ghi' buru Syahrini. Sapè nomor 42, ghâdhuwân èpon Nur Salim Salam. Nyama sapèpon Mama Buda. Dhâri Ghedhâng Bârâ' mungkin neng è Dâjâ Asalèmpang Mèla. Sareng sapè nomor 44, ghâdhuwân èpon Fathor. Nyama sapèpon Gocèng Balap dhâri Sokarami Tèmor. Mungkin neng è tengnga Asalèmpang Biru. Sareng sapè nomor 45, ghâdhuwân èpon Kholil. Nyama sapèpon Bos Joker. Dhâri Sokarami Tèmor, mungkin neng è Lao' Asalèmpang Konèng. Aduh. Talangkong ghânèka, tajâ' ghâllu. Lima. Gol! Gol, gol, gol. Lempang Mèra sè mennang. Dur. Ghâdhuwân èpon Nur Salim Salam, Mama Muda dhâri Ghedhâng Bârâ'. Iyâ, bhâreng samangkèn pamaso' sapè nomor 43, sapè nomor 50, sareng sapè nomor 51. Gol! Gol, gol, gol. Lempang Konèng sè mennang, ghâdhuwân èpon Nèhuwân Mamat, Pelor Mas dhâri Kalowang. Dâjâ, dâjâ, penonton. 30. Gol! Gol, gol, gol. Lempang Konèng. Tur. Menang. Ghâdhuwân èpon Suri, tahu bulat dhâri Losong. Oh, para lopot, guys. Sorry, guys. Posisi ketat. Oh, jauh. Lempang Mèra sè mennang, ghâdhuwân èpon Aan Sana, Turbo dhâri Kalowang. Iyâ, torè samangkèn. 30. Gol, gol, gol. Klempang Gonèng sè mennang, ghâdhuwânèpon Saiman Macan Tultul dhâri Karang Tengah. Iyâ, torè samangkèn pamaso' sampè' nomer 28 sareng 70. Sampè' nomer 28 ghâdhuwânèpon Yogi. Nyama sampèpon Wong Pèkong dhâri Pancol. Mong neng è jâgâ asalèmpang mèra. Sareng sampè' nomer 70 ghâdhuwânèpon Ria Humairo. Nyama sampèpon Bintang Balap. Lima, empat, gol! Gol, gol, gol. Klempang Mèra sè mennang, ghâdhuwânèpon Yogi, Wong Pèkong dhâri Pancol. Lima. Gol! Klempang Mèra sè mennang, ghâdhuwânèpon Nyawi Tol Ngantong. 30. Gol! Gol, gol, gol. Klempang Gonèng sè mennang, ghâdhuwânèpon Haji Dong Super Cup dhâri Rosong. Situ, sampè' nomer 80 ghâdhuwânèpon Jumagui Tampanama dhâri Kalowang, monggu neng è jâgâ asalèmpang mèra. Sareng sampè' nomer 81 ghâdhuwânèpon Haji As'ari, nyama sampèpon Joker dhâri Gajam, monggu neng è lao' asalèmpang konèng. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik saja mundur. 50. Awas, dan kuning. 40. 30. Klempang Gonèng sè mennang, ghâdhuwânèpon Haji As'ari Joker dhâri Gajam. Babak kedua, golongan menang. Misnawi. Super Sakti 2. Sareng sampè' nomer 3, Sobung Sapèna sè nèka è tengnga. Sareng sampè' nomer 5, ghâdhuwânèpon Kevin. Nyama sampèpon Remblong dhâri Sumenep, monggu neng è lao' asalèmpang konèng. Lastarèna. 30. Awas, hati-hati. Ana'. Gol! Gol, gol, gol. Lempang Konèng sè mennang, kaduwâ'èpon Kevin Remblong dhâri Sumenep. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Gol! Gol, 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 gol. Lempang Merah sè mennang, kaduwâ'èpon Junju Rokso, Bintang Sakar dhâri Sokaramè Lor. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, gol! Gol, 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 gol. Dur. Lempang Biru sè mennang, kaduwâ'èpon Ali Akbar, Teror Siluman dhâri Rosong. Lempang Merah sè mennang, kaduwâ'èpon Olivia Ibu. Tembak dor, dor, dor dhâri Sokaramè. Kodhu' remma yo, Col. Lempang Merah sè mennang. Awas, gol sè kènè' ngèra. Kaduwâ'èpon Sinol Ojo Lali dhâri Talaga. Iyâ, torè samangkèn. Lima, empat, 10, sembilan, delapan, tujuh. Gol! Lempang Konèng sè mennang, kaduwân Wisang Gendhing dâri Talaga. Iyâ, torè samangkèn pamaso' tapè nomer 47. Lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan. Gol! Gol, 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 gol. Lempang Mèra sè mennang, kaduwân èpon Jai Panji Laras dâri Kaluwang. Iyâ, torè samangkèn pamaso' tapè nomer 20. Awas, hati-hati. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, gol! Gol, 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 gol. Lempang Biru sè mennang, kaduwân èpon Kevin Remblong dâri Kejawen. Tapè nomer 36, kaduwân èpon Aldo. Nyama sapèpon Joker Bumi dâri Gendang Tèmor, mongking neng è Dâjâ, asal Lempang Mèra. Sareng tapè nomer 40, kaduwân èpon Vira. Nyama sapèpon Diang Lala dâri Sokarame Tèmor, mongking neng è Lao, asal Lempang Konèng. Lastarè ghânèka pas sampè' bingkèngnga, polisi. 40. 30. Awas, hati-hati. Lempang Konèng sè mennang, kaduwân èpon Vira, Diang Lala dâri Sokarame Tèmor. Tujuh, enam, lima, empat, gol! Gol, gol, gol. Lempang Mèra sè mennang, kaduwân èpon Sukma, Cacak Macan Junior dâri Jempuning. Dua, satu. Gol! Lempang Konèng sè mennang. Ghâdhuwân èpon Andi Piring Terbang dari Karang Tengah. Lima. Jul, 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 jul. Lempang mèra sè mennang, ghâdhuwân èpon Yogi, Wong Bingung dari Pancor. 74, sampè' nomer 71, ghâdhuwân èpon Haji Mansuri, nyama sapèpon Super Leader dari Talaga, mungkin neng è Dâjâ, asal Lempang Mèra. Sareng sampè' nomer 74, ghâdhuwân èpon Sultan Al-Farisi, Kota Nampeleng dari Rosok, mungkin neng è Lao, asal Lempang Konèng. Ya Allah, ta' pècè', ya Allah. Allah. Lempang mèra sè mennang. Ghâdhuwân èpon Haji Mansur Super Leader dari Skor Pak Kalimun. Delapan, tujuh, empat, gol! Gol, gol, gol. Lempang Konèng sè mennang, ghâdhuwân èpon Singo tanpa nama dari Talaga. Dua, sampè' nomer 79, ghâdhuwân èpon Jumahwi Sahru. Nyama sapèpon Raja Texas, Don Kaluang. Mungkin neng è Dâjâ, asal Lempang Mèra. Sareng sampè' nomer 82, ghâdhuwân èpon Haji As'ari Nurman. Nyama sapèpon Joker Kalèng Bus Bus. Dari Gegem, mungkin neng è Lao, asal Lempang Konèng.